根 Roots. 根 根的意思是指植物长在土壤中的部分。It means the part of a plant that grows in the soil. 你知道植物的根有什麼功能嗎？你知道植物的根有什麼功能嗎？你知道植物的根有什麼功能嗎？ Do you know what the functions of plant roots are? 植物的根主要的功能是固定植物并吸收水分和養分。植物的根主要的功能是固定植物并吸收水分和養分。植物的根主要的功能是固定植物并吸收水分和養分。The main functions of plant roots are to anchor the plant and absorb water and nutrients. 根的意思是植物体的基部，例如根基、芽根、耳根等。It means the base of an object, such as the foundation, tooth root, ear root, etc. 牢固的根基能夠確保長期的穩定性。牢固的根基能夠確保長期的穩定性。牢固的根基能夠確保長期的穩定性。A solid foundation ensures long-term stability. 根的意思是指事物的本源、起源、源頭，例如根本、根源或根等。It means the origin, source, or origin of something. For example, basic, origin, root of trouble, etc. 我們需要從根本上徹底解決這個問題。我們需要從根本上徹底解決這個問題。我們需要從根本上徹底解決這個問題。We need to fundamentally and thoroughly solve this problem. 只有了解事情的根源，才能找到正確的解決方案。只有了解事情的根源，才能找到正確的解決方案。只有了解事情的根源，才能找到正確的解決方案。Only by understanding the root cause of a problem can we find the right solution. 要想把疾病治好，必須切斷病根。要想把疾病治好，必須切斷病根。要想把疾病治好，必須切斷病根。To cure a disease, you must cut off its root cause. 如果不早點鏟除禍根，將會導致不良後果。如果不早點鏟除禍根，將會導致不良後果。如果不早點鏟除禍根，將會導致不良後果。If the root of the problem is not eradicated soon, it will lead to adverse consequences. 根的意思是比喻子孫後代。It means a metaphor for descendants. 他是我的孫子，也是我們家的一條根。他是我的孫子，也是我們家的一條根。他是我的孫子，也是我們家的一條根。He is my grandson, and a pillar of our family. 他是我們的命根子。他是我們的命根子。他是我們的命根子。He is our lifeline. 根的意思是從根本上徹底的，例如根治、根除。It means fundamentally, thoroughly. For example, to cure completely, to eradicate. 為防止問題再次發生，必須根除問題的源頭。為防止問題再次發生，必須根除問題的源頭。為防止問題再次發生，必須根除問題的源頭。To prevent the problem from recurring, its root cause must be eliminated.
要徹底治癒並防止復發，必須根治致病因素。要徹底治癒並防止復發，必須根治致病因素。要徹底治癒並防止復發，必須根治致病因素。To completely cure the disease and prevent recurrence, the causative factors must be eradicated. 政府必須根治水災的問題，以防止雨季發生洪水泛濫。政府必須根治水災的問題，以防止雨季發生洪水泛濫。政府必須根治水災的問題，以防止雨季發生洪水泛濫。The government must address the root causes of flooding to prevent further flooding during the rainy season. 根，用於細長植物或條狀的東西。It is used for slender plants or strip-shaped things. 他用一根筷子測試蛋糕是否烤熟。他用一根筷子測試蛋糕是否烤熟。他用一根筷子測試蛋糕是否烤熟。She used a chopstick to test if the cake was baked through. 他才20出頭，但頭上已經冒出了幾根白頭髮。他才20出頭，但頭上已經冒出了幾根白頭髮。他才20出頭，但頭上已經冒出了幾根白頭髮。He was only in his early 20s, but a few gray hairs had already appeared on his head. 奶奶取了幾根蔥，切成小段，放進湯裡。奶奶取了幾根蔥，切成小段，放進湯裡。奶奶取了幾根蔥，切成小段，放進湯裡。Grandma took a few scallions, chopped them into small pieces, and put them into the soup. 根據，根據。Based on. According to. 根據。根據的近義詞是依據，依據。根據的近義詞是憑據，憑據。根據的近義詞是按照，按照。根據的近義詞是依照，依照。根據的意思是依據、憑據、按照或作為前提的事物。It means basis, evidence, something based on or presupposed. 任何決策都必須有根據，不能憑空捏造。任何決策都必須有根據，不能憑空捏造。任何決策都必須有根據，不能憑空捏造。Every decision must be based on evidence and cannot be made up out of thin air. 他對他人進行了毫無根據的指控。他對他人進行了毫無根據的指控。他對他人進行了毫無根據的指控。She made baseless accusations against others. 他所說的每一句話都是有根據的。他所說的每一句話都是有根據的。他所說的每一句話都是有根據的。Everything he said was based on evidence. 根據的意思是以事實或理論作為基礎。It means to base something on facts or theories. 我們必須根據事實來做出正確的決定。我們必須根據事實來做出正確的決定。我們必須根據事實來做出正確的決定。We must make the right decisions based on the facts.
我們根據調查結果來改變營銷策略。我們根據調查結果來改變營銷策略。我們根據調查結果來改變營銷策略。We adjust our marketing strategies based on the survey results. 我們根據可靠數據來得出以下結論。我們根據可靠數據來得出以下結論。我們根據可靠數據來得出以下結論。We draw the following conclusions based on reliable data. 根據的意思是引出行動或行為的條件或憑據。It means the conditions or credential that led to an action or behavior. 根據天氣預報，今天下午會下雨。根據天氣預報，今天下午會下雨。根據天氣預報，今天下午會下雨。According to the weather forecast, it will rain this afternoon. 根據線索，警方成功逮捕了嫌疑人。根據線索，警方成功逮捕了嫌疑人。根據線索，警方成功逮捕了嫌疑人。Based on the clues, the police successfully arrested the suspect. 根据您的看法，我已经修改了這份文件的內容。根據您的看法，我已經修改了這份文件的內容。根據您的看法，我已經修改了這份文件的內容。Based on your feedback, I have revised the content of this document. 謝謝觀看。